berdad e e-business conferences ya tin mas cu 10 edicion den Caribe, tanto na Aruba, Corsou y Sint Maarten. Y aña pasa nos tuma un break na Aruba y aña aki nos ta bek fuerte cu yen di energia dia 4 di october. E motibo ta cu e mundo digital ta cambia asina lihe, ke men cada aña tin cosnan nobo ku bo tin ku implementá, sea ku bo tin bo mesun negoshi òf bo ta traha den un negoshi ku ta usa toolsnan digital, e kosnan ta kambia lihé i nos ta haña oportunidat di haña speakersnan di afó, di Merka e biaha aki i tambe Brazil, pa bin splika kiko nan ta hasi. Loke biaha nan tòg un tiki mas adelantá ku nos, dus nan ta wak e trendsnan, dus nan ta bin splika nos kiko ta going on, kiko ta e ruta ku bo tin ku kohe pa bo por bende mas, pa bo por komuniká mas i asina tin mas éksito den bo organisashon. Varios tema. Nos tin AI Innovation di NASA ta bin papia un tiki. Obviously no ta bin papia specificamente di space, pero mas tanto con bo ta haci uso di tecnologia y inteligencia artificial. Nos tin LinkedIn cu ta bay papia riba business to business marketing. Aki na Aruba hopi hende ta usa LinkedIn djis pa, por ehempel, nan kier tin un trabao nobo, nan kier aplica. Pero negoshinan tambe por usa LinkedIn pa por bende mas. Dus speak riba esei. Nos tin tambe social media obviously. Ki ora ta miho pa usa Facebook, Instagram, kosnan nobo ku ta biniendo, reels. Dus hopi konan diferente. Facebook, Meta ta kambia konstant. Dus nos ta bai mustra bo kiko traha den pasado pa ku diferente kompanianan i tambe nos ta bai tin local entrepreneurs, nos ta bai duna oportunidat na entrepreneurnan lokal ku ta kosechando éksito tambe pa nan konta nan storia pa asina inspirá esnan ku ta den sala tambe pa tambe hasi nan mesun negoshi i tin éksito. Mi ta kere esei ta un éksito tambe ku hopi hende ta bin bèk pasobra ku hopi biaha bo ta bai un konferensia anto bo ta bisa hey e tópiko ta ta bon pero kon mi ta bai us'é òf pa mi e no ta usabel i aki nos ta mira ku ta ta konan práktiko ku bo por sali for di e sala mes di biaha atrás di bo laptop òf riba bo telefon i implementá e strategianan aki i bo lo bai wak resultado den bo negoshi. Aruba e ta bai ta dia 4 di òktober na Renaissance. Esnan ku a yega di bin sa ku ta un evento ku hopi energia. Nos tin DJ, nos tin músiko, nos tin shownan. E ta un ambiente úniko. E ta un sinku oranan ei ku bo ta pasa ku nos siñando pero tambe pasando un rato agradabel. Ticketsnan lo ta obtenibel for di otro siman na Superfood, pero ya kaba nan ta online riba ebusinessevents.com. Well, you can see of course that times have changed and times are changing very fast. So like years ago the internet got introduced and then social media came and now you see that AI is the new thing and that AI is disrupting basically everything that we have. And the AI that we know now is the worst AI that we know. But from now on, the AI will become better and better and better. And in 6 months or a year, we're looking maybe at an AI that's really taking over things from us. So then maybe you have an AI assistant or an AI agent that's basically doing your tasks. So it's very important to stay up to date on these kind of things. So we're living quite isolated here in Aruba. So with these seminars, we're bringing all this knowledge with all these speakers to the island to inform the island on the latest and all the things that are happening now. Well, what you see is basically that everyone has the same media. So, like, well-known celebrities, influencers, they're using the same media as that you and I can use. They're using as well Instagram and TikTok. So if we are able to leverage and do Instagram and TikTok in the right way, we can achieve the same things as they can. So we have all the platforms, we have all the tools, so we have all the social media, we have all the online shopping, for example, and we have all these tools to do business.